Ta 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 ta, bonjour. C'est beau, hein? Je vais vous le dire tous les jours. Ah, j'avais pas fait gaffe. Là, il y a un lit, là. Je viens de le voir seulement, là. Alors, attendez que je me repère. Ouais. Ah, c'est sympa. Bon, bah, là, que la journée commence, hein, genre, voilà. Allez, on est jeudi déjà. Déjà jeudi. Allez, à plus. Ah là là, j'ai vu la biche. J'ai vu la biche, j'ai vu la biche, j'ai vu la biche. J'ai vu la biche. Où elle est? Alors, je l'ai vue. Attendez. Faut que je me repère. Parce que je vois rien en plus avec le... Elle doit être par là, je crois. Je vois pas grand chose en fait. Parce que j'ai le... J'ai la luminosité qui est toute pourrie. Attendez. Ah, il y a le grand arbre là. Ouais, elle doit être... Vous voyez, une espèce de triangle en bas. Elle doit être juste en bas. Ouais, bah avec mon gros doigt, vous allez rien voir. Je l'ai vu bouger, j'en suis sûre. Donc, ah si. Donc là, bah, j'étais en train de me préparer, du coup, j'étais montée dans la chambre parce que, bah, en regardant vite fait sur l'appli Too Good To Go, j'ai vu qu'il y avait un panier chez Mangeons Frais. Donc j'ai dit à mamie, on y va, on y va pas, hein? Et ben on y va. On y va, donc ah oui, c'est sûr. C'est sûr. Donc on va aller... Attendez, je sais plus où je suis. Hop. J'espère que je filme bien. On va aller chercher le Too Good To Go, c'est des fruits et des légumes. De toute façon, au niveau des tomates, on avait quasiment fini toutes les tomates. Et au niveau des fruits, il restait des fraises. Mais les fraises, je crois qu'il faut que je les mette un peu avec du sucre parce que vous avez raison, hein. Elles n'ont pas de goût. Elles n'ont pas de goût. Alors, elle était où la bichette là? Je la vois plus. Je crois qu'elle est là. Yes! J'ai regardé vite fait comme ça. Je fais, ah, il y a une tache là-bas. Oui, non, mais là, moi, il est 15h. Je suis encore en pige, hein, clairement. C'est les vacances, les gars, c'est les vacances. Donc, l'autre jour, il y en avait deux. Mais là, il n'y en a qu'une. Ah, j'ai une petite bestiole sur le bras. Ah, si. Ouais, je suis contente. Mais je regarde toute la journée. À vrai dire, je regarde tout le temps. Bref, je me prépare et c'est parti. Ce matin, attendez, vous voulez voir ma tronche? Ce matin, j'ai fait des créas, mais en ce moment, je suis à fond dans les créas hyper colorés. Et j'essaye une nouvelle méthode de miniature. Attendez. Ouais, là, on verra rien de toute façon. J'essaye une nouvelle... Je modifie un petit peu mes miniatures, voilà. J'essaye de faire un peu moins chargé au niveau des contours. J'en ai marre de mes contours trop chargés. Donc... là, je m'essaye à des trucs, donc peut-être ça va continuer, peut-être ça va pas continuer. Mais voilà, donc là, je me prépare. En plus, j'ai 2 colis Vinted à déposer. Donc nickel, c'est juste à côté, donc on va en profiter. Je les ai depuis 3-4... Ouais, presque le début, là. Où j'ai fait 2 ventes, deux petites ventes. Je crois une à 10 et une à 8, il me semble. Donc, bah, petit 18 €. Bah écoutez, on crache pas dessus. Et on va les poster, là. Et puis en même temps, on récupère le mangeon frais. Le Too Good To Go. Voilà, je vais regarder la biche. Alors, il y a le feu là-bas ou quoi? En plus. On dirait, hein. Ça fume, ça fume. Là, on doit
bien la voir. Attendez. Oh, elle bouge, elle bouge. Attendez, je vais me poser, ça va bouger. Voilà, je me pose sur leur bord. Et bah là, je peux pas zoomer plus que ça. J'ai l'impression que je vois son petit cul blanc d'ici. Bon, allez, je vais descendre. À plus. Bon, on est à nos retours. La voiture, on partait pour aller chez Mangeons Frais. On a déposé les colis à Ecomiam et tout ça. Enfin, au Mondial Relais. Et d'un seul coup, la voiture a fait pom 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 pom. Mamie, elle s'est mangé un clou dans le pneu. Voilà. Bon, heureusement, on était vraiment pas loin de Noroto. Donc là, elle est avec le gars, là, il va regarder. Je suis sûre qu'il va lui revendre des... il va lui vendre des pneus, hein. Voilà, c'est ça. Mais bon, nous, on n'est pas mécano, hein. Donc voilà. Bon, et ben, on est bonne pour aller faire un tour aux alentours. Je sais pas combien de temps. Là, elle est en train de parler avec le gars. Je vous dirai plus après. Je vous retrouve en voiture en compagnie de Mamie. Voilà, aujourd'hui, nous n'avons pas une star, nous avons Mamie. Enfin, c'est une star aussi à sa manière. Bah oui, bah oui. Donc, on revient d'aller, comme je vous ai dit tout à l'heure, on a mis les 2 petits colis Vinted. Mamie, elle avait un retour à faire Amazon, un truc qui lui convenait pas. Et en même temps, elle a récupéré un truc, elle s'est fait une petite commande Nox, voilà. J'ai utilisé mon code promo, tu sais, tout ça. Donc, BD. Tu leur as dit ce qui m'était arrivé? Oui, tout à l'heure, je vous attendais. Oui, alors du coup, on est dans la voiture. J'étais sur le parking en train de vous expliquer. En fait, je vous ai mis la photo, j'espère que je vous mettrai la photo, j'y penserai. Il y avait un clou dans le pneu. Donc, on est passé du coup à Ecomiam. Après, on repart et on entend blanc. On sentait qu'il y avait quelque chose qui allait pas au niveau de la. On n'était pas loin. Au niveau de la roue. Et il y avait Noroto juste à côté. Donc bon bah mamie, elle a roulé jusqu'à Noroto. Elle me dit descends, regarde si mon pneu n'est pas dégonflé. Bah non, je voyais pas de pneu dégonflé. Moi, j'ai regardé, mais je voyais pas. Et après, en fait, elle devait être dessus. Et après, quand elle a roulé un peu plus, j'ai vu qu'il y avait un clou dedans. Donc, enfin, c'était une grosse vis. Une grosse vis plutôt, ouais, il y avait le filetage, ouais. Et du coup, à Noroto, le gars, il l'a pris. Puis en attendant, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait le magasin. Voilà. Et bébé bûcheron, il m'avait dit je te reprendrais bien un autre petit cadeau pour ton anniversaire. Parce que le truc, là, je lui dis, moi, ça me suffit. Parce qu'il m'avait pris la batterie, la petite batterie externe. Et je dis, moi, c'est bon, ça me suffit. Enfin, j'ai pas besoin d'avoir des 1000 et des cents de cadeaux. Et du coup, en attendant, j'ai été faire un tour à la Halo Vêtements. Et je me suis trouvé une paire de baskets. Voilà. Et quand j'ai vu le prix, je me suis dit, bon, ça va. C'est pas exorbitant non plus. À la base, elles étaient à 49,99, donc 50 balles. Et il y avait moins 30, donc il y avait 15 € de réduction, donc ça les mettait à 35 €. Je vais vous les montrer. Alors moi je suis pas du tout excentrique au niveau des baskets. Je vais vous les montrer, elles sont toutes mignonnes, toutes simples, ça va bien aller avec mon pull. Des petites pumas comme ça. Voilà. Et moi je les kiffe. J'ai pris en 37. Je me dis 35 €, une paire de chaussures des pumas. Quand je vois des fois qu'à mon boulot la marque du magasin c'est 24 €, 25 €, je me dis ça vaut le coup. Ouais. Donc hop là, on voit tout. Non, elle sort d'un chemin, non? Bah oui, mais l'autre fois ils m'ont coupé la route là. Donc là je laisse passer. Normalement ils sortent d'un chemin, c'est toi qui as priorité, non? Et l'autre fois ils m'ont coupé la route et ils m'ont klaxonné. Bon, peut-être pas cette voiture là, mais une autre. Oui.
Ou c'est moi qui suis passée? Non, c'est moi qui suis passée et qui m'ont engueulé, oui, c'est ça, c'est pas... Pas normalement. Là, c'est pour ça que j'ai laissé passer. Elle venait de ma droite, mais c'est un chemin. Bah c'est ça. Ouais. Bon, c'est pas grave. Ouais. Donc du coup demain, jour J, on devait aller à Dieppe. Mais j'ai réfléchi à un truc. Que se taper 3000 bornes pour aller voir la mer, que je vais même pas voir la mer. Avec deux éclopés. Avec mes 2 handicapos là. Je dis ça gentiment, prenez-le pas mal. C'est... Non, mais moi je le prends c'est pas gentil, mal. Déjà, c'est- moi je le prends pas mal, je m'en fous. Alors. Ouais, voilà. Donc mamie qui ne marche pas longtemps, mon Ouais. mari qui a du mal à tenir à la longueur et Donc là, tout cet ça. après-midi, j'ai marché. Là. Ouais, bah t'avais pas le choix. Oui, j'avais pas le choix. Du coup, je me suis dit, ça sert à quoi de se taper des kilomètres et des kilomètres pour aller manger quelque part et ne pas voir la mer, autant aller manger quelque part plus près. Et on a trouvé un petit truc sympa, vous verrez demain, parce qu'on va sûrement, je vais sûrement vous en parler demain, Bah oui, à moins qu'on change d'avis entre temps, mais on a trouvé un petit truc vraiment très très proche. ouais, ça va. Et bah, ça faisait un moment qu'on avait envie de tester ce truc là, et bah là ça sera la bonne occasion de le faire. Voilà, alors il n'y a pas plus simple. Non, c'est pas un kebab, mais c'est simple. C'est pas McDo, Bon, vous c'est- verrez. C'est un petit truc simple, on verra. Et puis bon, bah, si c'est nul, et ben on en rigolera. Et puis on y voilà. retournera pas. Et puis voilà, ouais. Bon, mais je pense que si, ça doit être. Voilà. Ouais, ça doit être correct. La biche, elle est rentrée. Elle est voilà la biche. Bon bref, je vous laisse, je vous reprendrai à la maison. J'ai de plus en plus de mal à tenir longtemps avec mon bras, moi. Je vieillis. Non mais c'est vrai. Troisième école. Ah, ouais. Ah, mais on se rend compte. Ah, mais puis plus ça va, pire c'est. Ouais. Bon allez, je vous laisse, je vous fais des bisous et nous on va aller, bah, ça va être genre, oh là là, c'est presque 6h, c'est trop tard pour le goûter. Oh bah non. Oh bah non. Bon bah on va se prendre un petit thé, puis des petites meringues, mamie elle m'a sorti des petites meringues à la framboise, là c'est pas mal. Allez à plus.